Dalam video ni, kita akan review top 10 EPL dalam season 2021-2022. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio. So hari ni kita nak sembang sikit pasal top 10 EPL. Video ni patutnya kita buat awal, tapi sebenarnya barulah aku dah nak buat video macam ni. So kita enjoy je lah, benda pun dah post. Tapi sebelum tu aku nak buat satu announcement. Apa dah tengok dah, Pala Bola Studio dah lepas dah 30,000 subscriber. Tapi giveaway tak buat-buat pun. So ramai lah mengatakan, Solehan buatlah giveaway cepat, buatlah giveaway cepat. So kali ni kita buat giveaway. Kita datang kembali dengan giveaway, iaitu kita akan bagi 2 jersey pilihan kepada hampa sendiri, kepada 2 orang pemenang lah. Yang mana macam biasa hampa boleh pilih jersey hampa sendiri. Dan kali ni kita collab dengan jersey Along pula. Tapi kalau hampa nak tahu macam mana nak menang, hampa tengok sampai habis ya. Macam biasa kita buh kat ujung video nak bagi hampa tengok sampai habis. Dan satu lagi announcement, kita nak buat lagi satu lagi announcement. Yang lah ni Pala Bola Studio dah ada TikTok sendiri. Hampa boleh follow TikTok tu sendiri. Dan hampa search je Pala Bola Studio, insya-Allah lah naik, hampa follow lah. Dan insya-Allah lah kita akan post video-video yang bermanfaat dalam TikTok tu. Dah tak mau cakap banyak, kita tengok dulu top 10 EPL. Dalam video kali ni aku nak sembang top 10 EPL, di mana aku akan sembang tim daripada nombor 1 sampai nombor 10. Aku akan bagi rating dekat tim ni, dan aku akan pilih best player dan worst player dalam tim tu. Dan satu lagi kita ada anugerah, iaitu player yang kita tak jangka dia perform, tapi dia perform season ni. So kalau hampa nak tahu siapa, jom kita start dulu dengan champion EPL kita, iaitu Manchester City. Manchester City ni dah boleh kata banyak kali dah juara EPL. Season lepas pun mereka juara EPL. Tapi bagi aku dalam season ni, mereka lagi lain macam lah daripada season lepas. Sebab season lepas Manchester City ni berjaya collect 86 poin je. Dan dalam season ni, walaupun mereka collect poin lagi banyak daripada season lepas, tapi mereka terpaksa menunggu sampai hujung perlawanan. Bukan hujung perlawanan lah, sampai hujung season, untuk memastikan mereka ni dapat juara EPL. Dan collection point mereka adalah 93 poin musim ni. Boleh katakan tinggi juga oh. Dan aku boleh katakan Manchester City sangat perform lah season ni. Dan sangat susah lah untuk kalahkan mereka dan untuk dapatkan walaupun 1 poin dengan mereka. Hanya beberapa tim saja yang dapat poin daripada mereka. Dan best player Manchester City musim ni bagi aku adalah Kevin De Bruyne lah. Di mana Kevin De Bruyne pun telah mendapat anugerah pemain terbaik dalam EPL. Dia menjadi top scorer Manchester City dalam EPL dan juga top assist dalam EPL. Nak kata betapa influence-nya dia di atas padang bersama Manchester City. Yang kita tak jangka nak perform, bagi aku lah, aku tak jangka Zinchenko akan perform. Sebab Zinchenko ni memanglah seorang pemain sangat baik, tapi bagi aku dekat Manchester City dia ni selalu tenggelam. Tapi akhir-akhir ni dia selalu sangat digunakan oleh Guardiola. Dan kepercayaan Guardiola ni memang selalu dibalas dengan baik lah. Walaupun awal-awal dah itu dia kerap main, dia banyak buat silap. Tapi bagi aku dekat ujung season ni, performa dia memang solid. Dia memang bijak dalam gerakan serangan Manchester City dan juga bertahan. Bagi aku dia ni memang perform lah season ni. Bagi akulah, kalau hampa rasa siapa lagi perform, hampa tulis kat komen lah. Dan bagi aku player yang mengecewakan, dia tak adalah mengecewakan sangat. Dan sebab Manchester City dah menang Liga, cuma bagi aku influence mereka ni agak kurang dengan harga mereka. Macam misalnya, macam bertahu lah, iaitu Jack Grealish. Jack Grealish ni dibeli oleh Manchester City dengan 100 juta euro. Tapi bagi aku bukan salah dia lah dia tak perform, tapi sebab Guardiola tak masukkan dia. Macam apa sendiri tahu lah, Guardiola ni dia beli player mahal macam mana pun, kalau player tu tak perform, dia takkan turunkan ke atas padang. Dan bagi aku Jack Grealish ni perform okey je, cuma performa dia tu tak sesuai dengan harga dia. Dan seorang lagi player yang bagi aku agak mengecewakan, bukanlah mengecewakan juga, iaitu Ilkay Gundogan. Ilkay Gundogan bagi aku musim ni agak kurang sikit, walaupun dia lah menjadi penentu pemenang EPL dalam Manchester City. Tapi bagi aku dalam season ni, performa dia agak kurang sikit berbanding season lepas. Di mana kita tahu season lepas, Ilkay Gundogan ni antara top scorer dalam skuad Manchester City. Tapi dalam season ni, performa dia menurun sikit. Tapi bagi aku, performa yang menurun tu dibalas dengan sangat baik dalam hari perlawanan terakhir EPL. So rating untuk Manchester City, aku bagi mereka 5 bintang, 5/5 bintang. Sebab season ni mereka memang perform gila dan memang mereka ni sangat kuat gila. Dan mereka ni sangat dominan dalam EPL. Dalam ICL tu tak tahulah, mungkin Buddy Yaya Toure ke apa, kita tak tahulah. So kita move on ke tim kedua, iaitu Liverpool. Liverpool dalam season ni telah dapat tempat kedua dalam EPL berbanding season lepas mereka dapat tempat ketiga dalam EPL. Bagi aku season ni adalah season yang semua orang tak expect yang Liverpool akan kuat. Memanglah dekat hujung season hampa ni melupakan yang Liverpool ni pernah terpuruk dekat season lepas. Dan season lepas, sebelum startnya season ni, ramai yang menjangkakan season ni Liverpool nak dapat top 4 pun tak lepas berdasarkan performa season lepas. Tapi season ni kita dapat tengok Liverpool ni memang bangkit dengan sangat hebat dan hampir-hampir mendapatkan quadruple. Bagi aku memang perform lah. Bagi aku memang perform gila season ni. Mereka trofi sampai hari terakhir. Dekat Carabao Cup, mereka telah kalahkan Chelsea. Dekat FA Cup pun mereka kalahkan Chelsea lagi.
Dalam Liga ni, mereka hampir-hampir kalahkan Manchester City. Dalam final UCL pula, mereka ditakdirkan bertemu Real Madrid, lot dekat layar UCL. So, kita tak boleh buat apa, memang mereka kalah lah. So, bila kita sembah pasal performa mereka dalam EPL, bagi aku season ni memang mereka sangat perform gila. Tapi mereka ada satu masalah, iaitu Manchester City. Bagi aku, Liverpool dengan Manchester City ni, mereka ni akan conquer EPL kalau mereka ni tak ditakdirkan bersama-sama dalam satu season. Dalam satu era lah kita katakan. Sebab aku rasa kalau lah Liverpool ni berada di era lain, bukan di era Pep Guardiola, ataupun Pep Guardiola berada di era lain, mereka ni akan mudah untuk conquer EPL. Tapi Guardiola conquer EPL lah. Dapat trofi EPL dah dalam masa 5 tahun. Oh, okey lah. Kelak lah tak dapat conquer EPL. Tapi okey lah. Kelak 90 poin kan. So, aku rasa Liverpool ni kalau berada di era yang lain selain era Guardiola, mungkin mereka ni akan mudah je nak conquer EPL. Sebab aku rasa tim-tim lain pun tak dapat nak lawan dengan kekuatan Liverpool dan juga Manchester City. Dan best player bagi aku Liverpool semestinya lah Mohamed Salah. Top scorer dan top assist Liverpool dalam season ni bukan untuk Liverpool saja, tapi dalam EPL juga. Dan player yang kita tak jangka nak perform bagi aku adalah Sadio Mane. Sebab season lepas banyak sangat kita dengar orang-orang mengatakan fan-fan Liverpool ni start dah benci dengan performance Sadio Mane ni. Asyik tak perform dan skor sikit gol. Tapi season ni dia telah membuktikan dengan skor 23 gol. Dan sampai tiba-tiba Klopp mainkan dia dekat striker tengah dan berfungsi. Bagi aku memang hebat lah. Dan player yang mengecewakan, bagi aku tak adalah mengecewakan sangat. Tapi performance dia drop lah season ni. Iaitu Bobby Firmino. Hanya bermain 35 game dan skor 11 gol saja untuk Liverpool. So performance dia agak menurun lah dan agak mengecewakan lah. Dan aku rasa Firmino ni mungkin dalam satu season ataupun next season, mungkin dia akan berpindah ke kelab lain ataupun tetap stay kat Liverpool, kita tak tahulah. Sebab lah ni Liverpool ada Diogo Jota dan juga Luis Diaz. Tapi dia kata mana nak belah, aku rasa dia pun tak lepas kot Firmino. So rating untuk Liverpool, aku bagi juga 5/5 bintang juga untuk mereka. Okey, tim di tangga ketiga pula iaitu Chelsea. Chelsea musim lepas, selepas mengharungi musim yang susah di bawah Frank Lampard, mereka ni tiba-tiba perform di bawah Thomas Tuchel dan juga last kali menang UCL. Bila mereka menang UCL tu, mereka meletakkan target untuk menang EPL dalam season ni. Bagi aku target tu adalah target yang realistik untuk mereka. Tapi nak buat macam mana lah, macam-macam jadi kat Chelsea yang membuatkan mereka ni tak dapat menang Liga. Dengan pemilik tiba-tiba kena ban, lepas tu kena ada pemilik baru, dengan pembelian mereka yang mahal yang tak menjadi. So kita ceritalah sikit. Bagi aku best player untuk Chelsea musim ni adalah Mason Mount. Mason Mount telah menjadikan 13 gol dan buat 16 assist. Bagi aku dua angka untuk dua-dua tu adalah sangat hebat lah. Dan player yang aku tak jangka nak perform adalah Ruben Loftus-Cheek. Performa Ruben Loftus-Cheek ni memang sangat hebat. Tapi tak adalah hebat mana. Cuma dia ni lebih banyak digunakan oleh Thomas Tuchel dalam sistem dia. Dan aku sangat suka tengok Ruben Loftus-Cheek main kat situ. Sebab dia ni sangat solid dan juga kekah dekat situ. Sebab season lepas macam kita tahu lah, dia tak dapat banyak main pun. Dan player mengecewakan macam kita tahu lah, Romelu Lukaku lah dekat Chelsea. Hanya skor 13 gol saja, pembelian 100 juta untuk Chelsea. Dan aku rasa, ni pendapat aku, kes Lukaku dekat Chelsea adalah sama dengan kes Ronaldo dekat Manchester United. Di mana pembelian Lukaku tu tak sesuai dengan sistem Thomas Tuchel yang membuatkan Chelsea tu struggle untuk main macam taktik yang dia perlu buat. Tapi yang beza dia adalah Thomas Tuchel ni berani dropkan Lukaku dan Ole Solskjaer ni tak berani dropkan CR. Dan kalau kita tengok daripada segi CR dan juga Lukaku, CR ni dia cepat adapt dengan sistem permainan tim. Walaupun awal-awal dia tak dapat sesuaikan dengan sistem tim. Dan Lukaku ni sampai hujung season, aku rasa dia tak dapat sesuaikan dengan sistem permainan Tuchel. Aku rasa lebih kurang samalah cerita ni. Cuma Thomas Tuchel ni dah lebih cerdik dan lebih berani untuk dropkan playstyle. Bukanlah playstyle tu tak perform, tapi playstyle tu yang tak sesuai dengan sistem dia. So rating untuk Chelsea, aku rasa aku bagi 4/5 bintang. Sebab ada masalah kan, dia pun tak dapat menang Liga. Sebab dia pun expect untuk menang Liga tapi tak dapat. So kita bagi 4/5 bintang. Tempat keempat pula kita ada Tottenham Hotspur yang season lepas dapat tempat ke-7 di bawah Jose Mourinho. Dan season ni, awal-awal season kita dapat tengok pelantikan Nuno Espirito Santo. Lebih kurang nama tu lah. Dan awal-awal season, performa mereka sangat cukup baik. Mereka kalahkan Manchester City. Tapi lala kali performa mereka drop teruk dan sampai Nuno Espirito Santo ni dipecat. Dan pemecatan Nuno Espirito Santo ni adalah sangat cepat lah oleh pemilikan kelab. Dan mereka ni cerdik dengan pengambilan Antonio Conte. Awal season dengan permainan Spurs yang macam tu, aku rasa macam Spurs ni tak akan dapat lah top 4. Tapi bila masuknya Conte, aku percaya, aku optimis yang Spurs ni akan paling kurang dapat tempat keempat. Sebab kita sendiri tahu permainan Conte macam mana. Dan cara Conte ni melatih tim dia, cara Conte ni bagi motivasi dekat play-play dia. Dan Conte ni pun sendiri bagi tahu bila awal-awal dia main dekat tim ni, tak ada winning mentality dalam tim tu. So dia main ni dengan bagi winning mentality dekat tim tu. Dalam ni kita nampak hasil dia. Dan best player kita boleh ambil Heung-min Son lah. Walaupun Harry Kane lebih skor banyak gol daripada dia dalam all competition lah. Tapi dalam Liga Heung-min Son skor lagi banyak gol lah.
iaitu 23 gol. Tapi yang menariknya 23 gol yang dia skor tu semua tanpa penalti. Maksudnya semua main di atas padang dan tak ada pun daripada titik tengah penalti. Dan aku rasa dia ni memang patut dapat anugerah best player lah. Tapi dalam PFA hari tu, antara calon-calon player pemenang terbaik pun, dia ni tak dapat senarai langsung. Aku tak tahulah apa APL ni buat. Dan player yang kita tak jangka nak perform adalah Dejan Kulusevski. Dan pembelian dia ni sangat hebat. Loan. Dia loan je dekat Chelsea. Dekat Chelsea pula, dekat Spurs. Dia loan je dekat Spurs. Dan kehadiran dia ni membuka ruang yang banyak untuk Harry Kane dan juga Son untuk skor lagi banyak gol. So Dejan Kulusevski ni adalah player yang paling aku tak expect nak perform dekat Spurs. Sebab macam kita tahu lah, dekat Juventus dia ni tak perform sangat. Pemain yang mengecewakan adalah Dele Alli lah. Walaupun dia ni dah pindah ke Everton dah, tapi dia ni sangat mengecewakan lah. Sebab aku ingat hari tu bila Conte main ni, performa dia nak naik lah. Lalah kali kena jual pula. Tak tahulah. Untuk Spurs, aku bagi rating 4/5 bintang. Sebab dengan kedatangan Conte, dia ubah sistem dekat Spurs. So kita move on ke tempat kelima, iaitu Arsenal, yang dikatakan pencabar top 4 UCL season ni. Tak mau terus melawak. Last season Arsenal dapat nombor 8 dan boleh kata disaster season untuk mereka lah. Dan tempat kelima dia adalah tempat yang sangat baik lah untuk mereka. Sebab awal-awal season pun mereka ni tak target masuk UCL langsung. Mereka ni hanya target dapat tempat dekat Europe saja. Dapat dekat Conference League pun okey. Dan last kali mereka dapat tempat dekat Europa League. Tapi aku rasa kegagalan mereka untuk masuk ke UCL season ni adalah sesuatu yang mengecewakan, tapi tak perlulah sangat dikecewakan. Sebab mereka dah pun capai target dan ada perubahan dan ada peningkatan dalam sistem Arsenal. Dan kita dapat tengok player-player Arsenal walaupun masih muda dah dapat gel dengan sistem Arteta, walaupun beberapa kali kadang-kadang mereka ni terciduk dalam situasi-situasi game besar. Dan best player Arsenal season ni adalah Bukayo Saka. Bukayo Saka ni dia start semua game dalam EPL walaupun masih muda lagi. Dan telah skor 12 gol dan buat 5 assist. Kira dia ni memang core player dalam tim Arsenal lah. Dan player yang aku tak expect nak perform dalam tim Arsenal adalah Aaron Ramsdale. Sebab awal season dia main dekat Arsenal, boleh katakan ramai yang mengatakan Arsenal ni akan flop lah. Arsenal ni beli keeper mahal lah, apalah. Lalah kali dia ni perform. Dan player yang mengecewakan, aku pilih Nuno Tavares. Sebab Nuno Tavares ni memang tak sulit gila bila main dekat left back. Tapi mungkin dia ni masih muda dan boleh develop lagi. Dan seorang lagi iaitu Nicolas Pepe lah. Pembelian mahal yang tak pernah buktikan kehebatan dia, tapi mungkinlah dia akan pindah next season. Untuk Arsenal, aku bagi 4/5 bintang sebab mereka dapat capai target mereka, tapi cuma gagal masuk ke UCL sahaja. Nombor 6 kita duduk Ustaz, relax Ustaz. MU dekat nombor 6. Last season MU dapat tempat kedua dalam EPL. Dan ramai yang mengatakan season lepas MU ni perform bukan sebab mereka kuat, tapi disebabkan semua tim-tim ni tengah noob. Tapi kalau hang tanya aku rasa Manchester United season lepas memang perform. Dan adalah sikit tim-tim lain tu noob. Tapi kalau Manchester United main macam season ni, walaupun tim-tim lain tu noob, aku rasa Manchester United tetap tak akan dapat tempat kedua dalam EPL season lepas. Season ni boleh dikatakan season terburuk Manchester United lah. Dengan kekalahan terbanyak, dengan poin terendah, dengan skuad yang hura-hara, sat-sat kawan tu masuk penjara, sat-sat kawan ni masuk penjara. Macam-macam masalah dalam internal dan juga luaran. Macam-macam masalah yang Manchester United ada. Tapi best player yang kita boleh katakan dalam tim Manchester United adalah Cristiano Ronaldo lah. Macam semua orang tahu, Cristiano Ronaldo walaupun season ni Manchester United tak perform, dia ni masih lagi boleh berjaya menjadi top scorer dalam EPL walaupun dah usia 37 tahun. Dan player yang kita tak jangka nak perform ni, aku rasa Fred lah. Sebab Fred waktu zaman Ole memang dia ni tak perform. Tapi bila main Ranić je, aku rasa Ranić telah mengubah sistem permainan dia dan dia ni nampak lebih selesa bila pegang bola dan sampai tercalon antara player terbaik Manchester United ada season ni. Dan player yang mengecewakan Manchester United, banyak kalau nak senaraikan. Tapi yang paling mengecewakan macam kita tahu lah, Harry Maguire lah. Sebab Harry Maguire sangat mengecewakan aku. Sebab season lepas, Harry Maguire ni adalah antara tonggak utama dalam pertahanan Manchester United. Sampailah dekat final Europa League, tak dapat main kat final. Ramai fans Manchester United frust. Tapi season ni dia memang hauk teruk lah. Dan kita tak mahu cakap banyak, rating untuk Manchester United musim ni adalah 0/5 bintang. Tempat ke-7 pula, kita ada West Ham. West Ham last season mereka dapat tempat ke-6. Tapi season ni mereka dapat tempat ke-7. Mereka tak dapat masuk ke Europa League, tapi dapat Conference League. Dan season ni sebenarnya banyak kali mereka dapat peluang untuk cantai MU. Tapi mungkin mereka ni tak ada rezeki dan nak bagi peluang dekat MU main dekat Europa League season depan. Dan performa West Ham ni macam kita boleh kata lah, tiap-tiap season. Awal-awal season tu membara, sampai pertengahan season pun membara. Bila dekat-dekat ujung seasonnya, mereka ni terus jadi suam-suam kuku. Mereka ni start kalah dalam game-game yang kecil. Mereka ni start seri dengan tim-tim yang patut mereka menang. Tapi bila lawan tim kuat, mereka ni kira giant killer. Itulah masalah mereka. Tapi kalau kita tak mau cakap banyak, best player bagi West Ham musim ni adalah Declan Rice lah. Dan Declan Rice ni kalau tak ada, midfield West Ham ni memang lompong gila. Dan player yang kita tak jangka nak perform adalah Craig Dawson, iaitu defender yang dia beli daripada Watford. Dia ni dah tua dah.
Demand dengan harga 2.5 juta kalau aku tak silap. Tapi tiba-tiba jadi tonggak utama dalam pertahanan West Ham. Season ni saja dia telah melakukan 52 penampilan untuk West Ham. Kira dia ni memang penting gila lah untuk pertahanan West Ham. Hambailah dengan beli harga 25 juta saja tiba-tiba perform. Dan player mengecewakan adalah Nikola Vlasic. Iaitu player ni dibeli daripada CSKA Moskow dan hanya menjadikan 1 gol dan juga 2 assist. Pembelian ni 30 juta. So memang gagal lah musim ni. Tapi kita tak tahu lah next season macam mana. Mungkin dia akan perform. So West Ham aku bagi rating dekat mereka 2/5 bintang. So kita move ke tim ke-8 pula iaitu Leicester City. Leicester City musim lepas performa mereka cukup bagus. Dapat tempat ke-5 dalam EPL. Dapat masuk Europa League. Dan hampir-hampir dapat untuk tempat UCL. Tapi season ni performa mereka ni tak ubah ambing. Saat-saat menang, saat-saat kalah. Season ni mereka hanya berjaya mengutik 52 poin saja berbanding musim lepas, iaitu 66 poin. Dan best player bagi Leicester City musim ni adalah James Maddison. 18 gol dan 12 assist dalam semua pertandingan. Boleh katakan memang perfect player lah. Dan player yang kita tak jangka nak perform bagi aku adalah Ademola Lookman. Ademola Lookman ni memang hebat gila. Dulu pernah digembar-gemburkan sebagai player future star dekat Charlton Athletic. Lepas tu pindah dekat Everton tak jadi. Lepas tu pindah ke RB Leipzig. Dan kali ni main dekat Leicester City, barulah kita nampak sinar-sinar tu sikit. Dan aku harapkan dia akan perform terus-terus sampai ke season depan. Dan player mengecewakan adalah Hamza Choudhury lah. Sebab dia ni selalu diberikan kepercayaan dalam beberapa season lepas. Tapi season ni dia main dengan permainan sangat sikit. Tapi aku rasa season lepas pun dia main sikit juga. Tapi season ni dia main sikit lah. Kira dia tak dapat chance untuk main lah. Dah lah dengan rambut dia yang besar tu, main sikit rambut. Aku dah sikit rambut ni. Itulah Hamza Choudhury. So rating untuk Leicester City, aku bagi rating dekat mereka 1/5 bintang. Sebab season ni mereka tak perform berbanding season lepas. So nombor 9 pula iaitu Brighton. Mereka dapat tempat ke-9 dalam musim ni memang tak dijangkau gila. Sebab season lepas mereka ni fight untuk relegation battle. Mereka dapat tempat ke-16 EPL, mereka survive. Dan best player mereka adalah Marc Cucurella. Dan player yang kita tak expect nak perform pun adalah Marc Cucurella juga. Sebab Marc Cucurella ni memang perform gila. Antara best chance creator dalam EPL. Dan dengar kata Manchester City nak beli dia pula dengan harga 30 juta. Bagi aku 30 juta tu memang sangat murah lah untuk player perform macam ni. Dan performance Brighton dalam season ni memang sangat hebat. Mereka dapat kalahkan tim-tim besar. Terutama sekali MU lah. Tapi MU tim besar kau. MU tim besar jugalah tu. Besar ni kot. Dia tu lah. Tapi Brighton, pemain yang tak perform dalam season ni aku rasa tak ada. Sebab semua perform dengan sangat baik. Kalau kita nak boleh kata Welbeck pun perform juga. Dan aku bagi rating 5/5 bintang untuk Brighton ni. Sebab dia perform dengan sangat baik berbanding season lepas. Dan tempat ke-10 kita ada Wolves. Wolves performance season lepas dan juga season ni lebih kurang sama je. Tapi season ni kedudukan mereka lebih baik dalam EPL, iaitu tempat ke-10. Dan performance tim ni kita boleh katakan tak jauh lah. Tak lain dan tak bukan adalah disebabkan performance Jose Sa. Kalau lah Jose Sa ni tak perform, mungkinlah aku rasa Wolverhampton ni akan fight untuk relegation battle. Goal scoring mereka ni sangat sikit. Dan mereka ni tak ada goal scorer yang prolific dalam season ni. Yang kita tak jangkau pula aku rasa adalah Jose Sa juga. Sebab Jose Sa sangat bagus. Dan dia menggantikan performa Rui Patricio dengan sangat baik. Yang membuatkan Rui Patricio ni terus dilupakan. Dan pemain mengecewakan aku rasa adalah Raul Jimenez lah. Sebab dalam season ni, dalam semua competition dia hanya berjaya skor 6 gol saja dalam EPL. Bukan dalam EPL, dalam semua competition. So performance dia ni drop lah lepas dia injured hari tu. Yang membuatkan kita sangat merindui performance dia berbanding season lepas. Berbanding 2 season lepas, di mana waktu tu dia telah skor 21 gol dalam semua competition. Dan performance Raul Jimenez season ni memang jauh panggang dari api lah. Boleh basah. Dan rating untuk Wolves aku bagi 1/5 bintang. So berakhirlah video kali ni. Kita nak sembang pula pasal macam mana hampa nak menang giveaway. Dan kalau hampa suka video macam ni, hampa komen untuk part 2 untuk bottom 10 EPL pula. Hampa like post terbaru IG aku, Solehan Sanusi. Dan juga IG Jersey Along. Dan hampa mestilah follow kami, iaitu follow IG aku Solehan. Dan juga follow IG Jersey Along. Dan satu tambahan, hampa kena follow Shopee Jersey Along juga. Dan satu tambahan lagi ekstra, hampa kena follow TikTok Pala Bola Studios. Hampa kena like post terbaru Pala Bola Studios dan share dekat IG story hampa dan mention IG aku iaitu Solehan. Dan tu saja cara nak menang, mudah saja. Cuma buat aja. Buat dapat. Apa lagi hampa nak? Link IG aku, link TikTok, link semua, link semua benda lah. Aku letak dekat description. Hampa tengok kat situ lah, senang. Dan terima kasih sebab tengok sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Solehan. Assalamualaikum.